Zimali lezi ndungu ngoba ziyadayisa nje. Ayinamnikazi uNkulunkulu wami. Watshela uphumlani. Bakuforce izinto ayingebona nje uNkulunkulu wami. Lo akalala esibhedlela ayo masajwa. Ela ngenxa ukuthi kade eyishwiba. Hayi kathelwa. Eyishwiba. Akayiphiwanga lento philo wona amaKresita la. amaKresita madoda. Sifunda. Njengavuka ekuseni evuka emini likhanya ba. Badala mamayithi. Angani bazali bami masangibonile ukuthi ngenza iphutha mangikhetha umuntu engimthandayo, ngenza iphutha mangithatha i-8 Islam ngilifaka